Tunin pilna hi ciang i ngahna, siamna hi ciang i ngahna, degree thuap nih thuap thum i ngahna, sum i zon theihna, pai i zon theihna, i gam a lai i theih theihna, Pasian thu i theih theihna, Khuk Topa hang hi mawk ta maw cih lungngai in ah, ama Jubilee Hall ah tel loin leipi pawlpi panin ah innkuan nga le guk beek in Jubilee min pan i khel theih ding pen tuni in ah hong lamen mahmah hi ung. 83 kum in ah Sia En Lo in ah, ZBC a sep laitakin ah CCOC te hanthotna pia hi. Kawlgam ah Kachin, Kayin, Shan te in zong sangmang nei tek hi. Tua sangmangte in ah set lianpipi a pia om in, building lianpipi inn le lo a lamsak zong om in, compound lianpipi a lamsak a pia zong om in ah, ei Zomite sangmangte in ah Zomite ading gam compound leisak lo hi. Building lianpipi inn le lo lamsak kei uh. Set lianpipi zong tuni in ah hong pia kei uh. Ahi hang hong piak uh a lian penpen bang hiam cih leh a lutang hong pia hi ci. Sangmang nupa kop sagih lakah thum si hi Khalkha. Khalsan Topa, Doctor East le Khup Topa Khalkha kivui hi. America gamah u le sanggam a nei lo hi. A vui ding pawlpi om lo hi lo hi. A it a ngai om lote hi lo hi. A lutang pia uh ahih manin ah, Zomite lutang i piak mateng i mission hong mian kei ni, Sia En Lo in ci mawk hi. Tua kum lianin CCOC thum si lian hi uten lamdang ka sa. Ngai Za Siamte, Cin Khua Thawnte, Vung Khan Khamte, Bual Cungte, Kap Cin Khaite, Hoi Lante, Niang Lom Kimte. CCOC palai sagih si a, CMC palai tu li si khin in ah, 11 si khin hi a. I sangmang kipatna luhawm tawh a pante hi hang, luang le van a piate hi hang, sisan a piate hi hang, khua-ul a piate hi hang, khitui a piate hi hang. Sangmang nasep tui nam thum tawh kisem hi. Khitui luang lo in ah kha mangthang kidon man zo lo hi. Khua-ul kai lo in ah na kisem zo lo hi. Khua-ul kai lo peuhmah nasep zawh nam lo. A kisap le sisan piak kul a, a kisap le nuntakna bei kul ahih manin sangmang nasep kol lo hi. Ahi hang a haksat man a kitawp thei hi loin, a awl man a sep hi loin ah Pasian na pen sep loh phamawh, tunglam pan a sawlna, nuailam pan a sawlna, nuailam pan a tauna, aw li hangin ah tuni in ah khawl thei lo a sem thei hi. Tua manin ute naute, tuni in ah Khup Topa hong pai kum 100 cin, 150 te ei nungta nawn khol kei ni. Kum 100 cin sung ei nuntak theih lungdam mahmah hi. Kei bang diakdiak lungdam mahmah hi. Khup Topa hang a lai kici a lai tawh ken na tamtak sem ka hih manin ah, nei hi leng ka piak nop dan pen kigen thei lo zah ding pe nuam. Tua manin tuni innkuan thuphate simkhawm ding. Nitakte thu na gen. Innkuan in bang thupha ngah i hiam? Degree khat le nih i ngah theihna, biakna na i sep theihna, master degree, secular degree a ngah bangzah pha hiam? Innkuan kisim in ah Khup Topa tungah tuni in lungdam i thuk nadingin amah phawkna tawh kilam ding Jubilee Hall ah ka neihsa tua zah bek kihel hen. Ama tungtawn a pilna tawh ka ngah, ama tungtawn a lai tawh ka ngah, ama tungtawn a tuni in ah Khristian hihna biakna min tawh ka ngah, tua zah bek ama ding kihel hen ci-in ah innkuan kipumkhawm ngenkhawm dih ni. Kum khat val tham hun om lai hi. Pasian in pia nuam peuh le i ut kal in ah hong pia thei Pasian. Na lai na zan na uk a na beina le tuni in hong zahuaisak het lo ding ahih manin, tuni in ah zong kihel sawm ni. Maikum November kha i cidam nading thu ngen ni, pawlpi cidamna, innkuan cidamna in thu ngen ni. Tua kikalin muhna ngahna i neih theih nadingin ah tuni a kipan nupa innkuan bangkuan in ah thu ngen le hang, Topa'n Jubilee hun sungah I min a kihel zo in hong siam thei a, i kihel zo het kei leh zong ama dingin a tua dingin a tuam taktakin ah piakkhiatna khat tengteng neisak thei tel ding hi. Hong kitawhkhiatna thu mangngilh kei ni ci-in ah tua zah hanthawn nang pia nuam ing. Topa na gen kammal a za mimal kim ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. Sia